Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Dr. Muhammad Afzam Iman Arifin, dan tajuk kali ini adalah berkaitan dengan organizational design and structure. So basically apa yang dikatakan sebagai organizational design and structure, jenis-jenis struktur dalam organisasi akan diterangkan dalam slide inilah. Jadi bagi yang pernah bekerja mungkin sudah biasa dengan pelbagai struktur yang ada dalam satu-satu organisasi. Ada yang bersifat hierarchical ataupun secara berhierarki, secara hierarki, sama ada dia menegak ataupun melintang, dan ada setengah struktur organisasi dia berbentuk flat ataupun bentuk landai, yang mana distribution of power dia tu lebih menyeluruh, dan dia punya kreativiti dan inovasi daripada subordinate lebih melangkaui lah daripada top management dalam sesuatu organisasi. Sebelum kita pergi lebih lanjut berkaitan dengan struktur dalam organisasi ataupun organizational structure ni, mungkin kita boleh lihat kepada beberapa terma ataupun beberapa definisi perkataan-perkataan yang ada. Yang pertamanya adalah berkaitan dengan organizing. Apa yang dikatakan sebagai organizing ataupun mengorganisasi ini adalah satu proses yang mana manager ataupun kita punya ketua mewujudkan hubungan pekerjaan antara majikan dan subordinate dia lah untuk mencapai sesuatu goal ataupun objektif. Jadi dalam mana-mana organisasi dia ada visi, misi dan objektif dia tu. Jadi inilah dia sasaran dan tujuan kenapa kita perlu mewujudkan proses pengurusan ini ataupun organisasi ini. Okey, manakala organizational structure adalah formal system of task and reporting relationship showing how workers use the resources. Jadi itu yang dikatakan sebagai organisasi, struktur organisasi. Dia adalah sistem formal untuk melaksanakan sesuatu tugasan berdasarkan hubungan-hubungan tertentu. Alright. Dan yang ketiga adalah organizational design. So organizational design ini juga adalah proses di mana managers make specific choice that result in particular kind of organizational structure. Jadi ini adalah keputusan daripada managers lah ataupun superior kita dalam memilih bentuk-bentuk organisasi. Jadi dalam mana-mana organisasi pun dia tidak semestinya berbentuk monotonous. Dia tidak semestinya dalam satu bentuk sahaja. Jadi kalau kita kata tak semua organisasi akan ada satu bentuk, dan kebanyakan organisasi yang ada dia mesti terdiri daripada beberapa struktur reka bentuk organisasi dan jadi membentuk satu organisasi yang besar lah selalunya. Sebenarnya ada juga yang bersifat flat tapi tak banyak. Manakala bagi organizational chart pula, ini selalu kita lihat disusun di organisasi-organisasi. Kalau kita ada di koridor organisasi macam di universiti, di sekolah, even di company-company pun selalunya kita dapat lihat ada satu carta dalam pengurusan. Jadi apa yang dikatakan sebagai organizational chart ini adalah figure ataupun image yang menunjukkan struktur terhadap organisasi tersebut. Jadi selalunya dalam organization chart ini dia akan ada title setiap managers ataupun setiap position yang ada, dan kadang-kadang ada juga ditunjukkan tugasan mereka ataupun authority terhadap area-area yang tertentu. Dan juga ada setengah organisasi, carta organisasi dia menunjukkan specialization atau pengkhususan terhadap peranan masing-masing lah dalam organisasi tersebut. Okey, ini adalah salah satu daripada contoh organization chart ataupun carta organisasi, dan kita lihat dia ada specialization area dekat situ. Knowledge architect leader, ada systems lead, ada design lead, dan yang diketuai oleh seorang architecture manager. Contoh dalam arkitek lah, dalam bidang seni bina. Dan kalau kita lihat seni bina ni adalah satu bidang yang memerlukan kepada pengkhususan ataupun dikatakan sebagai specialization. Jadi specialization ni dia ada satu kesan terhadap ekonomi ataupun kita kata economies of specialization, dan kita boleh lihat dalam jadual ini dia ada
productivity dan juga work specialization di bawah. Di bahagian paksi X itu ada work specialization dan di bahagian kiri itu ada productivity. Dan kita lihat pada satu tahap semakin tinggi specialization seseorang terhadap satu tugas dalam organisasi tersebut, productivity juga akan semakin meningkat. Contohnya, kalau kita ambil contoh mudahlah, industri perhotelan contohnya, di dapur tu tak semua orang pandai western punya food. Ada chef-chef yang very well known dalam western food, ada yang dalam Chinese cuisine, ada yang dalam makanan Melayu. Tak semua akan expert dalam semua benda. Jadi disebabkan oleh work specialization yang pelbagai ini, contohnya di hotel tadi, maka productivity akan meningkat. Semua makanan jadi sedap sebabnya semuanya disediakan oleh chef-chef yang profesional ataupun very specialized dalam dia punya bidang, dalam department dia tu kan. Okey. Dan pada satu tahap pula, apabila terlampau specialized, very high specialization, yang ini pula akan menyebabkan diseconomies. Impact of human diseconomies maksudnya disebabkan kepakaran tu terlampau tinggi. Untuk dapatkan kepakaran tu dia terpaksa disburse pula, dia terpaksa pula mengeluarkan lebih wang. Jadi ini akan menyebabkan memberi tekanan kepada organisasi untuk mendapatkan kepakaran, dan kalau kita lihat productivity akan mengurang disebabkan oleh kepakaran yang terlampau specialized tersebut. Okey, pernah juga bila kita pergi ke sesuatu organisasi untuk menguruskan urusan-urusan kita, macam kita ke pejabat-pejabat kerajaan atau kita ke company-company yang tertentu, kadang-kadang benda pertama sekali yang kita akan nampak sebelum kita masuk ke pintu utama dia tu adalah organisasi, carta organisasi. Okey, jadi kenapa perlunya structure bagi organisation ini adalah macam kita lah, bila kita sampai ke tempat-tempat macam tu, kadang kita nak tengok siapa orang yang pegang pos-pos tertentu ni, orang yang kita nak jumpa ni siapa orangnya, nak tahu mukanya kadang, nak tahu peranannya kadang. Jadi kita sampai situ kita tahu nak ke mana. Itu yang pertama lah, as a person yang nak berurusan. Jadi a clear structure make it easier to see which part of the organisation does what. Jadi kita tahu which department we want to go, ke mana kita nak pergi, dengan siapa kita nak berurusan. Jadi itu tujuan, salah satu tujuan perlunya kepada struktur organisasi, selain daripada kepada institusi itu sendirilah, untuk dia organize dia punya tugasan yang kita sebut dari tadi, tapi untuk orang lain juga, untuk melihat secara jelas struktur organisasi. Okey. Dan yang ketiga dinyatakan adalah there are many ways to structure an organisation. Ini adalah statement jelas sebenarnya. Terdapat pelbagai kaedah untuk menstrukturkan organisasi. Dan dalam menstrukturkan itu, yang jenis-jenis kaedah menstrukturkan organisasi itu kita akan ceritakan selepas ini. Tapi kita akan lihat dulu prinsip-prinsip dalam menguruskan struktur organisasi ini. Apa prinsip-prinsip? What are the principles? So di sini dinyatakan ada 5 prinsipal. Ada yang pertama adalah chain of command, and then ada span of control, ada authority, ada responsibility and power. Last sekali adalah power lah. Ramai orang suka dengar pasal power ni. Okay, basically the chain of command ini, the management principle that no person should report more than one boss. Ini dia punya prinsip yang pertama dia, chain of command. Ada akhir sekali dia akan kembali kepada satu tokeh lah, satu bos. Ini the management principle. Jadi kita maksudnya dalam sesuatu organisasi itu ada satu tahap di mana kita perlu sampaikan maklumat, ataupun maklumat itu perlu turun kepada subordinate. And then ada span of control, the number of subordinate a manager can direct. Ada kelompok manusia yang boleh, ada sebilangan kumpulan yang boleh diuruskan ataupun dikerahkan atau boleh diperintahkan untuk melaksanakan sesuatu tugasan secara efektif. Dan yang ketiga ada authority, the right inherent in managerial position to give orders and expect them to be obeyed. Jadi dalam satu organisasi, kalau dia tak ada authority, yang kita kata punca kuasa, selalu orang selalu guna punca kuasa. Jadi punca kuasa inilah yang memberi authority, sesuatu arahan itu boleh diturunkan kepada subordinate.
Jadi contoh kalau kita di fakulti, kita ada dekan, ada ketua jabatan. Jadi inilah dia laluan-laluan sesuatu arahan itu daripada naib chancellor turun ke bawah macam tu. Begitu juga di dalam industri. Kemudian ada responsibility. Jadi dengan carta organisasi ini juga, dia punya prinsipal adalah semua orang akan rasa ada tanggungjawab, ada tugasan yang perlu dilaksanakan, ada tugasan yang telah ditugaskan untuk diselesaikan, ada obligation di situ. Dan juga yang terakhir adalah power. Suka orang dengar pasal power ni. An individual capacity to influence decision. Ini adalah kuasa lah, punca kuasa yang saya sebutkan sebentar tadi. Apabila kita bercakap tentang chain of command ataupun rantaian dalam sesuatu perintah atau arahan dalam satu organisasi, di sini diberikan dua perkara, di-highlightkan dua perkara, iaitu manager ataupun top management ni dia perlu tahu, dia perlu evaluate dia punya organisasi and how they want to manage their organisation. Selalu kita cakap organisasi yang baik ini kalau dia berbentuk piramid lah, selalunya orang akan cakap itulah, maksudnya ada satu punca kuasa and then di bawahnya ada beberapa subordinate. Jadi dia tak boleh kembung kat tengah, contohnya terlampau banyak middle management, middle managers. Jadi mungkin itu boleh jadi jugalah dalam setengah organisasi, tapi selalunya organisasi seperti ini tidak sihat. Can be structured and altered to reduce level. Adakah boleh distruktur semula ataupun diubah suai? Jadi ini antara benda yang perlu difikirkan sebagai orang atasan. Dan yang kedua adalah centralized and decentralized of authority. Jadi centralized and decentralized ni juga akan dibincangkan dengan lebih lanjut. Apa yang dikatakan centralized, apa yang dikatakan sebagai decentralized. Centralized ini lebih kepada berpusat lah maksudnya. Punca kuasanya ataupun arahan itu bersifat berpusat, manakala decentralized ini dia memberikan lebih authority kepada dia punya subordinate untuk bersifat dinamik, untuk lebih kompetitif. Dan selalunya kebanyakan organisasi yang kemudian ini yang ada sekarang ini sudah mula meraihkan kepelbagaian dan juga kelebihan yang ada pada subordinate masing-masing. Itu decentralized lah. Okay. So ini adalah salah satu contoh chain of command seperti yang dah dibincangkan sebentar tadi, yang mana ada satu sumber kuasa untuk memberikan arahan, contoh saja. Dan kalau kita lihat, ini adalah the span of control. Yang ini adalah berkaitan dengan bentuk organisasi itu, sama ada secara menegak atau mendata yang telah saya sebutkan sebentar tadi, tall organization or flat organizations. Ini adalah contoh struktur bagi tall organization structure. Ini biasalah kita nampak dalam bentuk. Dan ini adalah yang bersifat flat structure, lebih landai. Dan juga ini adalah berkaitan dengan authority pun telah dibincangkan sebentar tadi. The types of organizational authority, line authority, staff authority ini pun dah diceritakan. Dan berkaitan dengan power ni, dia ada beberapa types of power sebenarnya. Disebut sebagai legitimate, coercive, reward, expert and referent. Jadi ini adalah penerangan-penerangan berkaitan dengan types of power lah. Kalau kita nak legitimate ni, power based on one's position in the formal hierarchy. Coercive ni power based on fear. Ini orang tak suka lah. Reward ni power based on the ability to distribute something that others value. Expert ni power based on one's expertise, special skill or knowledge. Yang ini selalu kita lihat dalam organisasi macam hospital contohnya. Dia ada specialization of skills. Jadi struktur itu disusun berdasarkan kuasa macam itu kan. And then referent, power based on the identification with the person who has the resource or the traits, power based on the, ini lebih kurang juga sebenarnya dengan expert tu sebenarnya. Right. Jadi untuk penerangan seterusnya kita akan sambung dalam siri yang kedua. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.